1926 сыллаахха Балтан Ойуунускай автономнай республикаҕа үөрэхтээх, билиилээх салайааччылар наадаларын учуоттаан, Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуоланы арыйар. Оскуола Саха сиригэр үлэлээбит сылларын устата 800-тэн тахса младшай командирдары, 110 Аҕа дойду Улуу сэриитин алын офицердарын бэлэмнээбит. Политическая подготовка диэн ытыыга малокалибернай винтовкаттан диэн станковай пулемет диэн легкай пулемет диэнтэн ытарга үөрэтэллэр эбит сөп. Аны лыжняҕа хайыһарынан сылдьарга үөрэтэллэр эбит. Чурапчыга поход буола сылдьыбыт, лыжный десант Намҥа буола сылдьыбыт холобура. Сүүһүнэн ахсааннаах республика эдэр ыччата бу үөрэх кыһатыгар буһуу-хатыы оскуолатын ааспыттара. Кинилэр ортолоругар биир дойдулаахпыт взвод командирын солбуйааччыта старшай сержант Иван Кангаласов эмиэ баара. Иван Александрович 1942 сыллаахха баҕа өттүнэн уоттаах сэриигэ Ийэ дойдутун көмүскүү барбыта. Мария Дмитриевна уонна Вера Ивановна дорооболоруҥ. Хайдах, туох олороҕут, доруобуйаҕыт хайдаҕый? Мин бэйэм үчүгэйдик сылдьабын. Билигин военнай госпитальга сытабын. Атырдьах ыйын тоҕус күнүгэр иккиһин араанньы буолбутум. Кини төрдүнү сыллааха дьэ сураҕа суох сүтэр. Сураҕа суох сүппүтүн туһунан кэргэнигэр Мария Дмитриевна сурук кэлэр. Онтон эбэби барахсаныттан ону итэҕэйбэккэ наар кэтэһиигэ маныһыга олорохтообута. Онтон кэники дьэ бу сэрии сылларыгар баран сүппүт дьоннору көрдөөһүҥҥэ Чычымах пионердара силдаппыттара буланнар кэники бу Витебскайга онно Широй диэн дэриэбинэҕэ көмүллэ сытарын булбуттара. Инньэ Антон кэники булан ыыппыттара эбэм барахсан өлбүтүн кэнниттэн инньэ гынан ол билбэккэ өлөхтөөбүтэ. Бу курдук хорсун буойуттарбыт бойобуой суолларын туһунан бииртэн биир чахчылар дьон-сэргэ билиитигэр тахсаллара кэнчээри ыччакка үтүө холобур буолар. Ийэ дойдуга таптал, киэн туттуу тыыныгар иитэр. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.